Sudamétrica. ¿Qué onda, gente que salga del trueno? Bueno, los quiero invitar todos este 8 de diciembre en el auditorio en Morón, que se va a hacer la final nacional de los Juniors. Yo soy el campeón de Buenos Aires y bueno, los esperamos todos ahí, que va a estar el Cacho, va a estar Sok, va a estar los campeones de todas las provincias matándose por el primer puesto, así que bueno, nos vemos ahí.